Сохраним память о подвиге героев Великой Отечественной войны. 42 йылда 5 мартта киттек бынан. 23 йылғылар 12 бала беҙҙең Аҡъярҙан ғына. Кейем бирҙеләр инде, военный кейемдәр. Военный кейемдәр биреп, шунан беҙҙе поездға ултыртып, нигә под Москвой бер бәләкәй генә город. Аны бит бомбить итеп бөткәндәр, бер нәмәһе лә ҡалмаған. Урманда, шул 2 ай урманда яттыҡ ана шунда. Улайтып Сталинградҡа нигә шул июндән 25-ендә Сталинградта ар яғына Донда үтергә беҙ анда паром белән генә, только биш урында паром, самолетлар осоп немецтың, только басып ҡына баяғы паромға 150 кеше, 100 кеше бер ротаны ишеләр. Шул баяғы бомбить итәләр егеттәр, ни беҙҙекеләр ата, атһа ла баяғы ни беренең артынан бере килеп зырылдап, бер 15 километр Сталинградтан ни оборона тотоп шунда яттыҡ инде. Икегә бүлеп, беҙ уртала ҡалдыҡ та ҡуйҙыҡ быларында. Акронияға. Шунда мин ранен булдым. Ранен булып, шул полевой госпитальдә. Шул госпиталь белән без немецләргә эләктек. Нигә немецләрҙе бер эшелон бензины килде, эшелон бензин. Ҡараңғы төшөр алдынан ғына килгән, станцияға килгән. Шул беҙҙекеләр килеп бая бомбить итмешәгә, как раз шул бензинды берәүенә тигеҙеп, унда без ул әллә нисәмә километр ерҙә баяғы бит бензин яна. Шунан һәр беребеҙ һәр ҡасып сығып баяғы нигән сығып киттек. Машина тап булды, баяғы былар туҡратты бит инде. Туҡратҡайны, как раз украинец ни икән, теге өс һыйыр тейәгән. Баяғы немецләр ҡайҙа апарам тип баяғы, шунан мин шундай шундай ергә барам, әйҙә ултырығыҙ, шунан төшөп ҡалырығыҙ, мин әйтермен үҙем тип, шул һыйыр араһына ултыртып, өсәүебеҙҙе апарып инде теге яғына апара алмайым мин тип төшөргәйне. Ҡараңғы төн бит инде. Хәҙер итальянецларға эләктем. Анда баяғы һуғыш бөткәс, весь баяғы бер лагерға йыйҙылар. Анда пленға төшкән немецләр ҙә бар. Ул ниндәй генә халыҡ юҡ анда. Сохраним память о подвиге героев Великой Отечественной войны.